Sari kaham jotono no lamsago, haino hai ani kwtal video o norok nai tongdi paya sak. Ang tabuk ani papa no hostel laina bagwi chwng thang tonglaio. Tabuk hinkhe chwng Ramai Shawarma o se sokpai tongkha. O jaga o tamo tong hinwi chana hinwi phaimani. Chwng kisa o jagani menu rok bo nai tongkha, hinkhe chwng oro khe fried rice chakha, haiphano chamani video tisai manliya, takhe chwng kiphilwi se phaiwi ani papa ni hostel o sokpai tongphaikha. Bono kwlangna hinwi naimani bo tamjani dukhu nangjakma hai wngwi kabwi tongo, haiphano bo torokha, bono chwng kwlangwi no thangkha bini sakno sawi. Tabuk hinkhe chwng kiphilwi se tongkha bono kwlangwi ani mama bai kwnwi. Baksa khe samiyang tongkhana, ang bo ani para o beraina phaikha, andino ani papa ni hostel kwlangwi tabuk khe ani ama ano sao, labar bagan kisa gurugwi nailaigwna hinwi sakha, ang ama ni logi thangwi tongo, ama bai chwng kok salai twi. Hinkhe eko sogwi no naikha labar bagan o, hinkhe eko o borok hinkhe jeti chongni wa o jaga o muya achai tongkhana hinwi ano phunugo ama sai khna rw ta eko sokpaikha obono chini labar bagan. Eko nai tonglaibo ta. Bwswk jora tei obo bwswk chini omorok ang saimanya hwnkhe amano swngwi tongo ta. Hwnkhe eko aswk omorok khe ramani kwtal ba aswk bwtwi kaham khe manya kho ta. O bati hai khuri hai o yachakmani stand omo hai rok o jaga ni khe kwchwk kwrwi kha kwmai thangbaikha omono ama sao sabo bwjani khogwi bo twlang thangbai ma swmaya kwmawi thango boni khe kwchwk kwmaya chini khe kwmai thango o ah jaga rok. Bo kwrwi hinwi bo sai tongo ta. Ramani kwtal ba bwtwi kom mano, o tabuk hinkhe chwng thanglaisinai. Ama bai chwng soda solai hinwi nai mwnwi tonglai. Ama bai omo hai khe tongkha, bwswk se bwkha tongthogwi mwkhango mwnwi nungkhuk tong. Nana bai malaina bagwino ang para o beraina phaio. O jora kaham manwi omo hai khe tini malai mankha. Nana bai tei buphuru jani malaino. Bobo tabukno phungo thangsinai, bo belai kheno khatangkha hinwi ang bai malaina muchungjakha, aboni bagwi bo ano kwcharo, ang bo tabuk phungo thangsinai ani nogo mai twi chabaikha hai khe. Ani do nung yang kulgo. Ekore. Nari min babani bike tlang thangsinai jo ang. Bongni bike ya ba? Abi bong bike si. Min babani bike u. Ang nini babuni bike tlang thangsinai jo. Tlang thangsinai, eri sinai bini babuni chalok do. Aisa gar to kai kai kai. Bo colour ekdom thepung kaham bwsa lailiya hwnkhe bwswlwi sokna sinai kwplai kepek wngkha kwlai phari thangkha hwnkhe borok sai tonglaisu borok saisu bwswlwi hamswk mankha. Tabuk moyango nai naigina. Phaidi ma, phaidi. Moyango nini je songma rok mankha naigina. Thepung. Tukthak tongnai. Kwlai khe phatika. Kusuk hwnkhe yasakno phai yasakno ya ko. Kwlai phati thangkha de. Ko ombo kwlai phas phati jagokha. Ko ta yasak. Khe bwlai tala sai mankha. Kwaisa nai tongo, cha phaidi, rangchak colour, ta phano thepung thongnai jat. Colour naithokma se naina bo. Ani hai iko tei rungsa ha sai kwa, ang bo phatwi kwlai thangkha, ang sak bahan khulumna, ang bo kaham ko. Bo kaham no ko. Bo kaham no, iko borok no khulugwi narwknai. Sibi ko nari bo khai thapung chana muchungjak, yana sikiri ma. Ma chaliya. Mokol bini musi kaijak. Ai, thapung cha phaidi, asikang. Thapung chana phaidi.